Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Декабрь уйӑхӗнче Канаш районӗнчи шалти ӗҫсен пайне пурӗ 150 заявленипе сообщени пулчӗ. Вӗсен шутӗнче, паллах, вӑрланипе ҫыхӑннӑ преступленисем те пур. Пӗри коллективлӑ садпа ҫыхӑннӑ. Хальхинче Уҫырма ялӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ коллективлӑ садран стройматериалсем вӑрласа тухса кайнӑ. Тепӗр преступленийӗ вара Ухман ялӗпе ҫыхӑннӑ. Кунта пӗрле хӑналанса ларнӑ хыҫҫӑн хуҫи сисменнине кура унӑн пиджак кӗсйинчен 9000 укҫа вӑрласа тухса кайнӑ. Ҫакӑ икӗ преступленине те хальхинче хӗрарӑмсем тунӑ. 2016 ҫулта преступлени ҫулӗ ҫине 141 ниҫта ӗҫлемен ҫын тӑнӑ пулсан, кӑҫалхи ҫул вӗсен шучӗ 139-ра юлнӑ. Паллах, вӗсем хӑйсен пушӑ вӑхӑчӗпе ҫапла усӑ кураҫҫӗ. Кӑҫалхи 11 уйӑх хушшинче пирӗн обществӑллӑ вырӑнсенче тунӑ преступленисен шучӗ те 26 тулли те ҫиччӗ вуннӑмӗш процент ӳсрӗ, вӑтӑртан 38 преступлени таран. Ҫав шутра Урамра тунӑ преступленисем те 17 тулли те тӑхӑрвуннӑмӗш процент ӳсрӗҫ, 28-тан 33 таран. Кӑҫалхи 11 уйӑх хушшинче обществӑллӑ вырӑнсенче тунӑ преступленисем 26 тулли те ҫиччӗвуннӑмӗш процент, вӑтӑртан 38 преступлени таран ӳсрӗҫ. Ҫав шутра урамра тунӑ преступленисем 17 тулли те тӑхӑрвуннӑмӗш процент, 28-тан 33 преступлени таран ӳсрӗҫ. Обществӑллӑ вырӑнсенчи урамри преступленисен шутне чакараспа тӗрлӗ профилактика мероприятийӗсем иртеҫҫӗ. Паянхи куна илсен полици сотрудникӗсемпе пӗрле йӗрке хуралне Добровольная народная дружина ӗҫченӗсем те тухаҫҫӗ. Вӗсем пулӑшнипе 11 уйӑх хушшинче 128 административлӑ йӗркене пӑсакана тытса чарнӑ. Ҫавӑн пекех вӗсем 83 обществӑллӑ мероприяти ирттерме пулӑшнӑ. Паянхи куна илсен пирӗн Канаш районӗнче пурӗ 24 добровольнӑй народнӑй дружинӑра ӗҫлекенсем. Ҫак дружинӑра пурӗ 24 ҫын, вӗсем пурте тӗрлӗ ял поселенийӗсенчен. Хӑйсен вӑхӑтне шеллемесӗр йӗрке хуралне тухма вӑхӑт тупнӑшӑн вӗсене тав сӑмахӗ калас килет пирӗн. Пӗтӗмӗшле 11 уйӑхпа илсен Канаш районӗнче 2052 ҫынна административлӑ йӗркепе айӑпланӑ. Вӗсенчен обществӑллӑ вырӑнта эрех-сӑра ӗҫнӗшӗн 234 ҫынна, ӳсӗр пулнӑшӑн 1069 ҫынна, паспорт йӗркине пӑснӑшӑн 38 ҫынна айӑпланӑ. Декабрӗн 12-мӗшӗнчен пуҫласа пирӗн республикӑра, ҫав шутра ӗнтӗ Канаш районӗнче те, оперативлӑ профилактика мероприятийӗ пиротехника иртет. Манӑн суту-илӳ тӑвакансене асӑрхаттарса хӑварас килет. 16 ҫула ҫитмен ачасене пиротехника хатӗрӗсем сутнӑшӑн административлӑ кодексӑн 14.2 статйипе айӑплаҫҫӗ. Кунта штрафӗ вара 3 пинтен пуҫласа 40 пин тенкӗ таран. Ҫавӑн пекех налоговӑйӗнче индивидуальнӑй предприниматель пек учета тӑман ҫынсен те пиротехника хатӗрӗсене сутма юрамасть. Куншӑн административлӑ кодексӑн 14.1 статйипе айӑплаҫҫӗ. Эпӗ сире пурне те пиротехника хатӗрӗсемпе усӑ курнӑ чухне асӑрхануллӑ пулма ыйтасшӑн. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи тӗлпулу вӗҫленчӗ, тепре тӗл пуличчен. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд.